Wali wawantian mapang sumirat kerotan sila walian batu. Jadi, iya. Iya. Ijo ngasu nyiwih. Wéh, asu. Éh, balian Kintamani. Éh, balian apa, Batur? Balian Batur. Ini orang asu. Ini asu tuh cicing. Cang. Mula campah mula néné. Wantian wani tejengane kelawan sira balian Batur. Yang bani kén balian Batur, balian Batur bani kén Perak. Matakian makecot bolné. Héi! Batur! Né panjak uli jagat Mengwi teka mai nak mula layah basangé. Kadini makita mablanja nak ngaba pipis jak telu dong ujang ada pé jelembau. Telasan dagang béné sing nak pipis. Maksudnya? Wau, kalau pun sira. Jadi, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Sing pelih kuping manjir oleh menira. Apa, apa, kata Haji, ah? Ini, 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 bé jlema, bé jlema. Nyén korang cai ngadep lawar bé jlema begitu deh. Ini, ini, ini kedua panak. Apa, Haji? Ah, nyén orang Haji ngadep bé jlema. Oh, tawang bé céléng, Bal. Enggak, bé jlema. Sing inget tuking uni kéngkén kelapu-lapu uling jagat Mengwi mai kateledunginya. Ayo, Adi Guru. Mula jelema-jelemané né ngaénang pisuna, mula ngalih-ngalih lih di balian Batur. Oh, ini, oke, kan. Né, né, mula uli Mengwi, Mengwi, kan. Mula sedeng ya bakal nangtangin anaké buka bapa. Oh, ngaé ci pisuna, Bét. Kal tangtangin gurun bena kéto. Kéwala kéné lah. Pang sing pocol né madan di balian Batur. Ngamatiang wong cilik cara kekéné. Ngamatiang cara cai, cil, hék, cil. Diolah sata kuda ya ada pepatih ditu di Mengwi. Dia nyané pepatih sih, konyang di Mengwi, cai. Bila perlu, sesuunan di merajan kemulan ci tunang mai. Nih, kéné nah balian Batur. Nu cing lah merajan kemulan. Yo, bas gedé gerakin, Nén. Nyagih pepatih uli Mengwi. Yan nyidang silih sinunggil né malu matiang. Mara madan di balian Batur. Pang, yan suba mati parekané ukup, pang dadi bener pelakor. Yo kéto. Hah? Yan cai ngomong dadi kéto. Bu jelek. Wah, sing magelar. Bu jelek, sing ngelah, bu jelek, bayu iki kéto ango. Bener kéto. Kéngkén. Mungkin lah. Di balian Batur. Éjang ke wisasana. Nah. Jelema tua ngelah. Jani kalantian mungkin. Penawé. Nah, pang sing dadi. Éjang. Éjang ke wisasana. Nah, pesan, pesan. Jani, Bocil. Hah? Yén kéné mula tuku nangtang baya. Mula saja, makin kesaktian. Kéwala antos dah. Hah? Né jani bakal atak para sisiané mangkin. Ada. Otang. Kepenyang, ku bilang. Sampah, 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 jejak-jejak batis, pokoknya. Luh wali kadeg-deging ning gelo pokidang. Mangké lah atak sisia-sisia para sami. Mantan pocol guru Lintang Sakti mau tamang ngiring mangké sisian ada-ada di dia mau. Kau kenaten-naten bena, kadeg-deging ning sisia para sami. Malungguh, malungguh guru dia ngau kada di dia. Yo, yo aja makejang anaké buka i déwa, aden-aden koké. Para sisian-sisiané balian Batur. Lah enak, rehak kena kesaktiané mangkin. Tangkil, tangkil, mai, mai, mai. Tangkil, lo. Tungkul ke salon ké kéné konyang apus nawang unduk, oh. Nah, né bilang letak buak né. Ya, dari boning. Tadi ban bawang aja né. Sing katakon guru ini unduk, eh. Singgih, sang sinuhun, panggih. Déning kadi ampun, minangkan sisya prasama. Pamedang lugra titiang guru, napi ké mawinan adén-adén titiang buka mangkin? Ngesengin linggih guru sakadi mangkin nangkil ten kénten minab tel pawacana durus, durus, durus. Sisianku prasama ya dedengan iku. Sisian-sisian Ida Balian Batur ajak makejang anaké buka déwa. Luh kasuh, luh kebir, iseng kerong pamakejang ya teka. Sayuwakti sampun sampun sami adén titiang rauh mriki. Lah teki-tekeng ning sisian guru makejang. Patut. Né jani pedingehang pesan. Béng-béng jani kuping aja makejangé. Apa ya mirmitanian sira pramaya bapa anyining kalah ganteng. Apa ké mawinan guru ngesengin anaké buka déwa ngurip bedek tangkil jani. Mapan sira kakanta luh wali katibilin kanang lara prikatin. Nacur muah sing tan perang ditu di pasar pang tawang déwa. Kapisuna pawekané kaning raja mengwi tan anu singsar. Sayuwakti, inggih muah jani kapisunang, kéto rakyat ditu di mengwi. Né jani kéngkén ya wan nyai bedaya jak makejang. Yén munta pangulik-ulik sastra waji pangiwan, jani bedeng. Pang sing pocol madan sisian Balian Batur. Kéngkén, kéngkén, nyanyi nulung anaké buka imbok. Lah, kenapa pada lawan sira pramaya bapa wiji lakar kanang kawisayanta? Saut. Oh, wantah sairing adén-adén titiang makejang niki, Guru. Sisian-sisian Guru makasami. Oh, yan turi mangkana lah pada pepareng lawan sira pramaya bapa. Hai. Mujuk malikanang setra bebajangan. Yén kéto bangun, bangun anak guru. Iring, iring anaké buka guru jani ka setra bebajang. Dengejar ning, dengejar. Mai, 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 mai. Mabaris, mabaris. Wadian sampun prapta marikanang deleng ning setra gana mai. Tiwas ta. Nani. Luwak elak paduan ngalak likanang payu samudra. Wijilak dia. sanang kawisayan. Angring Siwa Duari. Wah, kering napi makupluk parikanang rahasia becik. Iya, cucuk itu parikanang saksine. Oh, semua parikanang liak palak, iya, sejangan itu. Sang Hyang Brahma Waru Nugraha lawan, iya, sejangan itu. Iya, cucuk itu maring mutanya. Waduh, makanya mayang iya sejangan itu. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu, waduh, berapa lawan dia saja. Loh, mangke tumujuk parikanang mengwi siraja. Lama kali iki. Lama kali iki. Bakal pati silakan wong pakuyangan. Iya, tepat itu. Oh, menjaga kedinasan mengwi siraja. Terus, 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 terus. Aduh. Iya. Lompat ke kepala lompat ke kepala lompat. Iya, iya. Main, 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 yo. Ini watangan ini, rauhang riki, kalangan druéné. Nggih, ngiring, ngiring. Terus, terus, terus masuk. Alon, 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 alon. Aduh, ampunang, mriki, ampunang. Duaning cetahé sapuniki, nggih. Druénang sareng-sareng. Becikang, becikang. Kami tiosan, kami minta. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Ya, apa kami sami-sami nggih. Pungkur taler mangdané nyaksiang kawéntenan watangan druéné. Ini upakara tunas titiang. Ini upakara, mana? Dek, Dek, tunggu sih, Dek. Inggih, ring Serati. Oke, Dek. Ané gumanti. Iki berarti, oh, antarané sami. depan balai banjar, ya. Tolong kénten matiang lagi. Ambilan, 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 Bos, ambilan. Antuk ujarang astungkara. Om Swastiastu. Swastiastu. Iratu sané maraga Brahma Eka Jati, inggih punika linggih jero mangku, pinandita sané banget suciang titiang. Iratu pamujukin puniki banjar adat sané ngorta, taler sané wangiang titiang. Taler Iratu pangisir-pangisir titiang sareng sami riki sané wénten ring banjar adat sané merta taler sané kusumayang titiang. Iratu Ida Dané titiang, semeton titiang sareng sami sané sih tresna titiang riki ring banjar adat Sari Merta sané suksmayang titiang. Wenginé mangkin puniki titiang rauh tangkil ngaturang ayah-ayah ring ajeng Ida Betara Sakti, gumanti jagi pacang indik ngamargiang indik sesolahan Calonarang dué. Titiang nyarengin puniki titiang madué pangisir, Petruk, Blauk, lan Perak taler semeton titiang saking Bangli taler sané sampun prasida ngaturang ayah ring ajeng Ida Betara Sakti sareng sami riki. Ketah sané mangkin puniki akéh rikanjekan pamargi panyalonarangan utawi calonarang. Akéh sané nénten uning indik napi tetuek puniki calonarang. Akéh naosang, "Uh, calonarang riki-riki nonton mriki-mriki." Tetuekipun wantah nénten tios. Inggihan punika mangda ledang Ida Betara Sakti tedun napak pertiwi nyumia jagat dué. Ngaturang segah agung mriki ring catus patu ring ajeng Ida Betara Sakti sané katuran puja wali. Mangdané jagat Iratu riki ring Banjar Adat Sari Merta sida rahajeng, rahayu sareng sami antuk pasuécan Ida Betara Sakti sareng sami. Punika tetueké, boya puniki wantah sesentokan nénten. Niki wantah pamargi wewalén Ida. Santukan akéh salah kaprah kadi mangkin panyalonarangan anggana cecentokan. Niki boya cecentokan. Niki wantah pamargi wewalén-wewalén Ida. Katuran panyomia inggih punika pepatih-pepatih Ida, iring-iringan Ida. Niki jagi pacang katuran segah agung malih jebos napak pertiwi. Nicang karahajengan karahayuan ring Iratu sareng sami riki ring jagat Sari Merta. Sané mangkin puniki calonarang katah kadaging watang-watangan nggih. Watang-watang punika wantah pajangkep indik pamargi panyalonarangan indik calonarang punika. Yén sampun madaging puniki watang, wantah sinah daging pangundangan. Napi mawinan madaging pangundangan? Mangda janten Ida dané titiang uning puniki pangundangan wantah ngundang sakancan jatma manusa sané nglarang aji ugig adesti tluh tranjana. Riantukan punapi? Santukan Ida Betara Sakti katuran panyomia mangdané nénten ugag-ugig punika ngrubéda riki ring jagaté. Né malih bos-bos, takanyakan titiang jagi pacang undang puniki wénten konek titiang riki pamekasé ring kraman titiang. Semeton titiang niki ring Banjar Sari Merta, titiang wantah ngamargiang ayah-ayah pangundangan nggih. Kéwanten titiang nénten lali lungsur ring Betara Sakti, nunas panugrahan, nunasang ring Ida sareng sami, mangdané Ida mapica karahayuan karahajengan ring semeton titiang, krama titiang riki ring Banjar Sari Merta. Nggih, mangda nénten akéh titiang rauh riki ngaturang kadi dagang obat nénten. Wah, dagang obaté akéh musang raos. Wayasan tukang undang. Dados sapasira ja nglarang ajugit. Cék mangkin tukang undang puniki. Makta napi ten? Titiang saking jagat Bangli, kasarengan tang semeton tiang ayah riki, minab wénten sugra pangampek iwang titiang matur, ring krama riki nglarang ajugit, mara mlajah, ulian mlajah, ulian nunas, ulian nakti durusang mangkin. Sentokang mangkin kawisésan riki. Sapasira wikan ngeliak, angesti luh raja iro. Rauh mriki, niki wénten wewatangan. Pang ten pocol nunas ajah-ajah. Pang ten pocol nunas nakti rika mriki, makta banten rika mriki. Setiap Kajeng Kliwon lewat, weruh genah sané jugling, serem-serem ring pangkungé, ring abingé, nunas sané madan panestian penelun ranjanan. Mangkin sampun sentokang niki. Pamekas niki ring jagat Sari Merta sané wikan ngeliak angesti luh ranjana mriki rauh. Mangkin niki pintonin watangan dué saking Bangli Raya. Yan kirangan tukang undangan bisi. Nggih. Saget wénten saking dura désa niki, saking Indapung, saking Negari, saking Musalakan, saking Kuripan. Sané bisa-bisa ngeliak. Angesti luh ranjana mriki. Liak Negari. Rauh, rauh, mriki rauh. Niki pintonin, pintonin watangan duéné. Liak Musalakan. Liak Kuripan. Sami sampun niki liaké. Kéwanten ledangan malih jebos yan kirangan niki ageng watangané kirangan minab dados tukang undangé nggih. Tukang undangan kadi tiing niki, ten maksud napi, ten nyentokang kawisésan wantah ngayah riki. Ngaturin pangrena, ngaturin walén dané mangda sada kenak rahayu sareng sami. Malih pisan titiang usul, sané wikan ngesti luh ranjana ajugit durusang mangkin. Niki pintonin. Pintonin puniki. Yan kirang malih dados baka Petruk nih. Aduh, tuh tanjangan anak tua. Oleh celore becik. Mangda niki titiang mundur penglisir. Legend titiang puniki semangat ngayah. Ngiring dukung Pekak Petruk. Mangda sada. Nggih, mangda sada rahayu kenak wénten ngibur Ida Dané nggih sareng sami nggih. Sareng puniki perak taler penglisir titiang lauk nggih. Generasi muda. Nggih. Ayo Ida Dané titiang santukan di pantan gua-gua titiang undang liak sedek kul ya. Nggih. Pocol ya melajah. Pocol melajah. Mengkep perjani mengkep sing ngadang-ngadangan caleg. Ledangan jero. Nggih. Liaké ten maan motor. Zaman itu kang dumun biaya duit. Ayo Ida Dané titiang sareng sami penglisir titiang. Nilai maraga pinandita pemangku sami sané bangga suci titiang. Kasarengan duk Ida Dané penglisir titiang puniki pamucukan adat ring Banjar Adat Sari Merta sané sareng kusumayang titiang. Ring Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang puniki sestra nasi tiang. Titiang nénten lali lungsur gong panguro di tatkala titiang ngaturang pamargi pangundang niki wénten sasawatur nénten manut ring sajeroning arsa pikayun Ida Dané sareng sami titiang lungsur gong pangampura. Titiang kawimuda puniki ngayah wantah tulus bakti ring Ida Sesuunan. Malih pisan yén wénten jagi pacang macunduk mapintonan durus pada jebos niki watangan jagi pacang lungguh sétra tukang undang sareng rika, rika ring sétra sentokang dados nggih. Yan kirangan pami puniki watangan dados tukang undang. Dados cobaken nggih. Inggih punika jagi atur titiang, ayah-ayah titiang kirang langkung titiang nunas gong pura. Ngiring sareng-sareng duénang dumugi Iratu sareng sami riki ring jagat sané merta ngembang rahajeng karahayuan sareng sami antuk pasuécan Ida Betara Sakti sané katuran puja wali karya. Inggih, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Puniki titiang lusur sané jagi pacang nyandang durusang sampun ngambil genah suang-suang ring sané dué, mangda malu nggih. Nggih. Mangkin pun, mangkin, mangkin, nggih, titiang keluar pun. Mangkin pun, mangkin, mangkin, mangkin. Mangkin, mangkin. Nggih. Oh, malih jebos, sadurung puniki lunga ka sétra, mangda ledang lunga prasida nggih, ping tiga nggih. Alon-alon. Nggih, durus. Angkat, nggih. Nggih, niki ring depan nggih, malih jebos nggih. Nggih, balik nggih. Malih jebos nggih. Nggih. Durus, durus. Margiang sampun angkat, angkat, sampun. Nggih, alon-alon, alon-alon. Pijar ping tiga, pijar ping tiga, pijar ping tiga. Ping tiga, ping tiga. Kali tiga, ping tiga, ping tiga. Alon-alon, alon-alon, kaki alon-alon nggih. Kena kesekan. Anu margi walan dué becik nggih. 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 Ayo, sampun. Terus, mamargi ngelodang, ngelodang, ngelodang.